Kalau orang tanya, ada talqin, apa arti talqin? Apa arti talqin? Ini istilahnya, apa arti talqin? Kalau orang kata, ada talqin, apa jawapan kita? Apa-apa, apa maksud talqin ini? Dalam sunnah Nabi ini ada talqin, tidak? Ada, tidak? Ya? Fikir baik-baik ya. Dalam sunnah Nabi ada talqin tidak? Ada. Siapa kata tak ada talqin? Nabi bersabda laqinu mautakum la ilaha illallah. Arti talqin mengajar bukan tak ada talqin, hanya cara kita mengajar itu saja yang tak betul kita pasang skru itu tak kena. Nabi suruh ajar orang sebelum mati. La ilaha illallah. Kita ajar selepas mati. Bukan tarak talqin. Timing tak betul. Bukan, timing tak betul. Kerana kalau orang sudah mati Khususnya sudah turun ke tanah sudah dikuburkan apa Allah firman dalam Quran innaka la tusmiul mauta wala tusmiu man fil qubur engkau ya Muhammad tak boleh bikin orang yang mati itu dengar dan tak boleh bikin orang yang sedang dalam kubur dengar ini Allah yang bagi tahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa Allah firman dalam Quran? Innaka la tusmiul mauta wa la tusmiu man fil qubur. Engkau ya Muhammad tak boleh bikin orang yang mati itu dengar dan tak boleh bikin orang yang sedang dalam kubur dengar. Ini Allah yang bagi tahu oleh Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim Dalam kitab Ar-Ruh Yang disusun oleh Ibn Qayyim Al-Jawziyah Yang diterbitkan oleh Al-Maktabul Islami Pada cetakan pertama Tahun 1425 Hijriah Atau 2004 Masehi Pada halaman 65 Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi berkata Wa tsabata anhu sallallahu alaihi wasallam telah ditetapkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi anal mayyita yasma'u sesungguhnya mayit mendengar qur'ani Alil musayyiiina lahu suara sandal orang yang mengantarkan jenazahnya idza insarofu anhu apabila mereka meninggalkannya Wa qad syarra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi telah mensyariatkan li ummatihi kepada umatnya idza sallamu ala ahli al-kubur. Jika mengucapkan salam kepada ahli kubur ayu alaihim agar mengucapkan salam kepada mereka salamun man yukhatibunahu dengan salam seperti orang yang sedang mengajak bicara si mayit. Fayaqulul musallim. Hendaklah yang memberikan salam mengucapkan Assalamualaikum daro qaumim mu'minin. Salam kesejahteraan kepada kalian wahai penghuni kubur dari kaum mukminin. Wa hadza khitabun liman yasma'u wa yaqil. percakapan ini diperuntukkan bagi yang bisa mendengar dan berakal. Walaula dalika dan jika percakapannya tidak seperti itu, lakana hadal khitab bimanzilati khitabil ma'dumi wal jamad. Dan jika percakapannya tidak seperti itu, pasti percakapan ini sia-sia. Seperti bercakap-cakap dengan sesuatu yang tidak ada ataupun benda mati wassalafu mujma'una ala hadha. ulama salaf sepakat atas hal ini wa qad tawataratil atharu anhum dan telah mutawatir hadis dari mereka bi annal mayyit bahwa mayit ya'rifu ziyaratal hayy lahu mengetahui kedatangan peziarah yang hidup kepadanya wa yastabshiru bihi Dan merasakan kebahagiaan dengan kedatangannya. Penjelasan dari riwayat ini adalah bahwa orang-orang yang telah meninggal dunia dan telah dikuburkan masih memiliki ikatan dengan orang yang masih hidup, artinya mereka hidup di alam barzah. Hal ini dibuktikan bahwa mereka, orang-orang yang telah meninggal itu, masih mendengar. suara langkah-langkah orang yang mengantarkan jenazahnya dan juga salam yang disampaikan. Jika seorang mukmin saja yang sudah meninggal dunia dapat mendengar dan merasakan kedatangan orang yang menziarahinya, bagaimana dengan orang yang datang dan menziarahi Sayyidul Amya wal Mursalin, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Namun anehnya masih saja ada yang meyakini bahawa ziarah ke beliau sallallahu alaihi wa alayhi, tidak ada manfaatnya. Demikianlah riwayat yang terdapat di dalam kitab Ar-Ruh yang disusun oleh Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah, salah satu murid Ibnu Taimiyah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Walhamdulillahirabbil alamin.